Ci win. Kä raan mi win ni ciaŋ bä sometime ci la bumi. So la gɔaa bi lose bi rɔ kulɛ ca rial kä gɔaa kɔ mi wi̱i̱ ben bi ben kɛ ben ni mi gɔaa. Mi ner yɛn wä diaal mi wä dee lar yɛ wä nɔ wä di wä. Sometime dee la ŋɛny nɛ but la par nɛ jɛ. Ŋän bɛ tuɔk kɛ news nɛ. Ti kɔn ni nan ci tuɔk kɛ Bentiu ciɛ mi cia ŋuɛn mɔny tuil cia nɛn ciɛ follow kɛ live video tɛ ram mi tekɛ live mi kucɛ thɔr ŋä. Ɛ wä nɛ mi mɛ cɛ jɛ nhɔk ni wä lakin thurɛ jɛ live. Ɛnɛ dhol nuɔrɛ ba kä thurɛ jɛ live cɛ jɛ kä ŋä live. Palɛ mi nan in thuɔr kɛ mi dee ti kɔn in ti bot kɛ nɛ ɛ Salva Kiir wa yi sir Salva Kiir ni kɔn palɛ kɛ ba tɛ ni yar pal piny. Ti naŋ kɛ thur ni ti gɔw ti guɛc kɛ jɛ kɛn kɛ bäy mi gɔaa. Ŋuɛn cɛ wä Bentiu, yes. But ɛn cä tekɛ opinion kä ɣöö ŋuɛn mɛ cɛ wä Bentiu bi lɔ jiɛ kä ŋu wɛ Bentiu wɔ kä ŋuɛn ca dee nhök kɛ piny kä yɛn. No cä ji̱ Bentiu cakɛ dee bɛl. Kä cä Bul cakɛ bi bɛl. Kä cä Lee cakɛ bi bɛl. Kä cä Dɔk cakɛ bi bɛl. Cɛ na bi bɛl ko̱ŋ ko̱r bä tanɛ thi̱nɛ. Riɛk a Kuoth bä raandan. Ɛ wur cɔalɛ ko̱r ɛ raandan. Ɛ wur cɔalɛ kɛnɛ nɛ kɔn ti kɔn ŋäc kɔn kɛ. So nɛ kä ji̱ käny nɛ tɛ lo̱l thi̱n la ruacnɛ kɛ lo̱l i̱ ciaŋ kɛ gat nyɛ kiɛ ruacnɛ kɛ kui̱diɛn. Wänɛ mɛnɛ mi ca mistake lɛlɛ. Ɛ ji̱ Pangak banɛ kueŋ wi̱i̱ ko̱o̱r wi̱i̱ akɛ nɛy ti kɔn tɔ kɔɔrɛ yɛ kɛ ma tha̱a̱ŋ nath la cuɔr kɛ rɔ piny lo̱k bikɛ jɔc la wɛ puɔ̱ny, la wɛ puɔ̱ny, la wɛ pen wi̱i̱ ko̱o̱rɛ. Kɛn duɔr yɛ kɔak kɛ tha̱a̱ŋ gan diaal kä Pangak ti kɔn ti kɛl kɛ Kiir, kɛ Kiir wa yiëë la garɛ Kiir wa yiëë. La nuɔ̱ɔ̱r ti dual, nuɔ̱ɔ̱r ti yi dual. Nɛy ti kɔn ci dual ti kɔn in dual dual ti kɔn nɛy ti yi dual. Ca lɛ la buɔ̱n nɛn nɛn nɛy ti. Banɛ kɛ moc ciöt ti nyin ŋuan nuɔɔr wee, nuɔɔr ti ci dual, nuɔɔr aliɔk, nuɔɔr ŋuk, nuɔɔr miɛth, miɛth jonä, nuɔɔr miɛth ti kɔn i̱ cɔal dirɛ nä. Banɛ gar wuth mathin, banɛ kun puɔy mathin, banɛ kɛ mathin gar kɔn dial. Yes. Canɛ mar kɛ kɛ yes. Banɛ kɛ moc kɛ ciöt ko raan mi cia mar ɛn jɛ biɛ moc kɛ ciöt ci nɔ. Raan mi cia ka yɛn jɛ. Biɛ moc kɛ ciöt ci nɔ, kä bɛ yi moc kɛ ciöt ci nɔ. Bɛ ji̱ a tiak bɛ yi moc kɛ ciöt ji̱n tɔr ji̱ ram mi jiɛ ji̱n kui̱ ŋɔa kui̱ gɔ̱a̱r kui̱ ŋi̱i̱ ŋɔa ni thim ŋäc yi dhal ji̱ miɛ dhal ji̱ jal to diaal bɛ kui̱ gui̱du. And then you have to accept them. Bɛ yi kueth cɛ bi recognize bɛ ŋu lel, you have to accept it. Bɛ ben bɛ bä daa yɛn dämuɔr cäŋ bɛ dämuɔr naŋ bɛ ciek wulɛ naŋ ba ilɛ moc ma cakɛl ŋäc ciek bɛ gat lɛ bɛ nyuɔn naŋ bia ka yɛn a gat. Tɛkɛ wur kɛl, let me give you a good example. Example mi gɔaa cɛ tuɔɔk. Tɛkɛ wur kɛl, wur mi la tɛkɛ la iwo, ca tɛkɛ kɛl kɛ kumɛ cɛ ciötdɛ bi lar. Ram mi gɔaa ŋa̱c ciötdɛ, but ŋa̱c situation ran kumɛ. Tɛkɛ kɛl kɛ ka ran am ni kumɛ, ran am ni kumɛ Kiɛɛr. So jɛ ram mi bɛ yɛ cäp. Cɛ wä lät kɛl kɛ kumɛ Kiɛɛr kɛ gua̱a̱ bäärä mɛ kɛɛliw ji̱n tɛkɛ ma cakɛl nä kɛ nuɔɔrä ji̱n lätdɛ kɛl kɛ kumɛ. Jɛn a dhol ji̱ käny. Ran am ni mi di̱i̱t, ram mi ca naŋ ni kɛ ca naŋ Geneva, ca naŋ ni, ca naŋ ni, ca naŋ gua̱th diaal. Lätdɛ la ca naŋ Northern Bahr el Ghazal mɛ cɛ ko jiɛ ɣöö kumɛ thilɛ luɔt. Cɛ ku luny US. Dualɛ jɛ biaŋ luäk kɛ dolɛ, muɛŋɛ kɛ thɔm biaŋ luäk kɛ dolɛ. Mëë cɛ ku wä US, mëë cɛ ku luny jɔw, jɛn a kuël luny cäŋɛ. Cɛ cieŋ bɛ jek kɛ liw ɛ ɣac ɣöö. Ɛn cieŋ kɛɛliw cɛ la nuɔ̱ɔ̱ri cieŋ kɛɛliw mat ɛ gaat ma man. Ɛ ciekɛ cɛ la ɣac ɣöö, gaat kɛɛliw cikɛ la ɣac ɣöö. Ɛ ŋuanä, ɛ nyierä, ɛ dhɔl kɛn diaal cikɛ la ɣac ɣöö, kɛ diaal ci na diaal la nuɔ̱ɔ̱rä. Cɛ put bɛ cieŋ bɛ kui̱ yɛn ɛ kä mëëdan bäny ɛ piny cieŋ. Ŋäc ɛ wut ɛ cieŋ kui̱ jɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱rä, ŋäc ɛ ŋa̱c ni wä cieŋ ɛ yɛ wä ja̱a̱ŋ. Jɛn cɛ ŋa̱c ni wä cieŋ ɛ cɛ wä ja̱a̱ŋ. Mɛ yɛ kulɛ put bɛ kui̱ jɛ bɛ cuɛl piny cäŋ wä cɛ bɛ jiɛ cieŋ kɛ cɛ la nuɔ̱ɔ̱rä kɛ cɛ la ɣac ɣöö. Ruac nanɛ kɛ wala ila kɛ wala ja̱a̱ŋ ya mi jɛlɛ kɛ wala ja̱a̱ŋ ca Nathir waŋ kɛn. Wala ja̱a̱ŋ ca Dhɔran waŋ kɛn, wala ja̱a̱ŋ ca Kobe waŋ kɛn, wala ja̱a̱ŋ ca Rɛy Paŋak waŋ kɛn. Ruac da cäŋ ni kɛ wä nɔ. Wala ja̱a̱ŋ ca da waŋ kɛn, wala ja̱a̱ŋ ca Dhɔr ŋa̱r ŋa̱r cɛ wi̱cɛ bɛ cuɛl piny cɛ guiy, cɛ guiy, cɛ guiy, cɛ guiy, cɛ guiy. I̱ cɛ buri nyuurɛ. Ca jiɔ gat dee mi ci kɛn nyiek ca cuɛl a jiɔ gua̱n yi̱t ɛ yɛ. Ca ji̱n bɛ naŋ kolku. Cɛ rɔ jɔlɛ kiɛt. Cɛ rɔ jɔlɛ kiɛt. Ɛ wä ɛ ka ci gɔaa. Cɛ biɛt. Cɛ nyuur yɛ maath kɛ pi̱w cɛ wä tɔ̱ɔ̱c duël a jiɔ ji̱n ta̱a̱ ji̱ moc kɛ ta̱a̱. Ɛ guic yɛ kuan yɛ na ko̱dɛ ma thia̱k kɛ jiɔ yɛ tɛɛr ram mi wakä jɛ kɛ state diɛn. Mi wa jal kɛ jɛ. Yɛ ka̱c raar a maath yɛ rɔ kual cɛ wä state diɛn. Yɛ ku cuk kɛ state mɛ a ku thiee gar man diɛn. Gar man maath dɛ bä mi lɛr kɛ kɛɛl kɛ, tekɛ kɛɛl kɛ kum. Ya ku li jiɔ gar maath. Kä tɛɛ di cieŋ. Wala cieŋ ama in wara wala cieŋ yɛ ka̱c dɔɔr ana ŋa̱c wä kɛɛliw cieŋ. Cieŋ yɛ ana ŋa̱c wä kɛɛliw. Cieŋ ca rit den tɔaŋ. Ɛ wee cieŋ nɛ̈nä dee tɔaŋ thi̱n guɛ yɛn nɛ̈nä dee tɔaŋ guɛ yɛn nɛ̈nä dee tɔaŋ cieŋ kɛɛliw. Ɛ cieŋ cɛ wi̱i̱ lɛ̈nä thi̱n. Li yɛn nɛ̈nä dee tɔaŋ. Li yɛn nɛ̈nä dee tɔaŋ. Guɛ waŋ ganɛ dee tɔaŋ guɛ cieŋ dee tɔaŋ yɛ wee cieŋ ya mac gar maar yɛ wee cieŋ jiɛn cieŋ. Yɛ wee cieŋ ya mac cieŋ cɛ bi cieŋ ca rit cieŋ. Cɛ la thɔ nuɔrɛ cɛ la thɔ dee tɔaŋ kɛnɛ nuɔrɛ cieŋ ca thɔ naŋ. Thɔ ria naŋ dee tɔaŋ kɛnɛ nuɔrɛ ma. Cɛ rɔ lɛ wä gör gua̱a̱p yɛ rɔ lɛ wä tɔw thi̱n ca jiɔk a rɔ wä rɛ kä mëë la lä nɛ yɛ wä banɛ wä kä banɛ cieŋ kɔn bi la wikɛn. Bi ŋa̱c ni wä yi kac kä kumɛ. Bi nuɔrä wä nä. Bä du jɔwä dee biɛ bä ji̱ cieŋ ca käp ca käp ɛ nuɔrä ca cieŋ ca ci gaat ci gaat ci kɛ la nuɔrä man man kuɔn gaat däp kɛ nuɔrä. Ma ji̱n wut nuɔrä ji̱n wut ri pan gak ji̱n wut nathɛr ji̱n wut Bintiɛw. Ɛ cieŋ däp jɛ nuɔrä. Gaat kɔn bi kuay nuɔrä cikɛ nyin kup. Däp ni kɛ nuɔrä kuay ti kɔn cɛ ti ɣööni cikɛ ɣöön gaat ti kɔn cikɛ ɣöön. Kɛ gaat nuɔrä. A cäŋ daap bi kɛ ji̱n cië mɔ ji̱n gat rä mɔ ji̱ kac kä kumɛ. Gaat tɔk kɛ gaat nuɔrä. Ti kä Australia ti kɛn ɛ gaat tɔk ɛ gaat nuɔrä. I'm telling you, my brother. Ti kä Australia, ti kä Canada, ti kä US, ti kä Europe. Ɛ ji̱n ɛ ji̱ raan kum gaat daap tɔk ɛ gaat nuɔrä ci kɛ gaat kum. Kɛ gaat nuɔrä kɛ gaat kɔkɔ nuɔrä nɛ gaat daap ɛ ŋä dɛŋ ti ci gaat ɛ ŋä dɛŋ kɛ gaat nuɔrä. Ba mi ba lɛr kä nuɔr wec nuɔrä ba go̱rä kɛn. So kua̱ la̱t ni example mɔ kɛ wec ni ri kɔn tiak kɛɛl kɛ kumɛ. Ma kɛn a riɛk a kuŋ raan a wä la gaat kɛ wä la gaat kɛ run bɛ gaat wä jiɛn cieŋ. Kɛɛliw cieŋ mi tɛkɛ cieŋ mi gɔaa cieŋ a ciɛk. Cieŋ mi tɛkɛ cieŋ mi gɔaa mi ŋi̱i̱c gaat kɛ ɣöö yɛn ŋa̱a̱nä. Gaat ba wec ba nhɔɔk kɛn gaat cikɛ däp rɔɔdu kä rɔɔdu gaat däp kɛ wec. Gaat däp kɛ wec. Ɛ wur ɛmɔ ɛ wur ji̱ käny jaathin. Ɛ ram kɛl ɛ mɛ ci kɔn te ka i̱ ɣöö lɔ̱ŋ cɛ lät kɛ kumɛ lɔ̱ŋ cɛ lät kɛ kiɛɛr kɛl lɔ̱ŋ. Lakin ca wä yɔr lɔrɛ mi a ku ŋa̱c wä ca wi̱c ku yuth kɛn cɛ ku lät cɛ wä ni kä Geneva cɛ lät cɛ na guany cɛ ŋu lɛl ca ku nyɔk yɔr a kiɛɛr. So mi dee lar yɛ a jɛn wian ɛmɔ a jɛn wä ji̱n. Luth ni run kɛnɛ muɔlɛ wur ɛmɔ kärɛ moc run kɛnɛ muɔlɛ. La tɛ kɔn kɛl kɛ yuɛ ŋa̱cnɛ jɛ cäŋ mɛ cɛ la ni di kɔn ni ŋa̱c kɛ jɛ kɛn. Ba ŋa̱c ɛ wä wur mɔ lɔt mɔ ŋa̱c cäŋ ka ci lar bä kɛ wä jiɛk ɛ wä raan mi cia joc kɛ raan mi cia win jiɛk ɛ wä biɛl ɛ jak kɛ wä bi ciötdɛ jak kɛ wä bil wur kɛ ciötdɛ kä cia succeed kɛ mi lɛ riɛnɛ. Jɛn cɛ fail. Cia succeed ci mi ci win ji̱ raa la dɔl jɛ ram nan ci win cu la jiön ɛ wä biɛ kulɛ jak kɛ wä ɛ wia no mi ci win ci win. That's why kä Bible ci jiök mi ci ran ci win cuɛ dɔl. Ɛ jɛ nɔnɔ. Wänɛ mɛ kä ji̱ käny. Dhɔl kɛ rial kɛ rɔ kɛnɛ. Bia mi gɔaa bia iliŋ kä Pan Gak. Dhɔl rial kɛ rɔ diɛn kɛnɛ. Guɛc kɛ min dee ben kui̱ mi bä kä mi bä rɛ ja̱a̱n mi guɛc jɛ kɛnɛ gɔaa. The same thing rɛy lɔkä te na guic. The same thing kä Bintiw jɛn kuɔl jɔn yɛ Bintiw. Mi cia nɛn ci ŋuɛn cɛ nyuur a lɔ jan ci jiɛk kɛ wä nɛ ŋuɛn mi cɛ wä Bintiw kä mi ca sak balu jɛ Bintiw wä kä ŋu. Dee ni nyi ŋuan dee ŋuan wä luɔr na wä cɛn jɛn. Ɛn ca wä thin nɔnɔ ɛn ni di kɔn luɔr jɛ tanɛ ni kɔn thin. Ni di kɔn nɛn luɔr jɛ kɛn diaal cɛ kɛn diaal kɔn ca luɔr kɛn ji̱ Bintiw diaal ni di kɔn tɛ ni kɔn te thin. Lakin guɛc kɛn ni jɛ kɛn wä ba jɔl kɛ guɛc kɛn na diaal cikɛ dee ku gɔw kɛn diaal kɛn na diaal cikɛ dee jiɛ kɛn diaal. Tanɛ kɛ nɛ kɔrɛ diɛn dhɔl kɔn nɛnɛ tanɛ kɛ nɛ kɔrɛ diɛn ŋuan ti kɔn nɛnɛ ti ca nɛn kɛ jɛ ca thak bɔlu. Tanɛ kɛ nɛ kɔn thin. I will never lose hope kɛ I will never lose my good friend ti kɔn in na kam kɛ ŋän news kɛ ŋuan tɛ thin ba. I will never lose them kɛ wunɛ nɛ. A tɛ mɛ ci nɛnɛ mɛ dee jiɛ. I'm okay with that and I'm happy with the wunɛ nɛ ca thur rɛ a kuɛ ra wä dee wä cɛ cop kɛ video. That's one of my goal, and that's one of what I love. Kɛ kui̱ nuɔrä bä larä jɛ yɛ. Bä yɛ jiön nɛ yɛn. Mɛ tanɛ thinɛ kɛ garä mɛ canɛ pɛn thin. Mɛ tanɛ thinɛ garä mɛ canɛ pɛn thin wänɛ kɔn thin. Cuɔnɛ bi diɛɛr kɛ wä mi cɛ rɔ riɛl ni cɛ wanɛ. Ama mi nuɔ ja̱a̱ŋ ti kɔn ci nyuɔth yɛ wä run ti cɛ nyuɔth yɛ wä kɛnɛ cikɛ wä. Kɛnɛ ba rɛy ji̱ käny ba cuath kɛn. Ja̱a̱ŋ kɔn ruac kɛ thok nuɔri cia ku nɛn bä kä dɔŋ cia wä jiɛn video ta jiɛn in ŋuan cia share cia jɛ kä social media bä. Ta ku share ni ti kɔn ti ŋa̱c kɛ jɛ bä ti a jɛ kɛn thilɛ wä network wä ni mi rɛy ji̱ käny mɛ gɔaa. Bä ti ba kɔn lɔr wä ŋu mi kɛ thin. Ama misleading ba kɔn mi ji̱ kumɛ gɔw nɛ ba jiök gɔw nɛ kä Ulaŋ gɔw nɛ guɛ mɛn gɔaa bä. It's fine, but Go̱n nɛ reality, go̱n nɛ accurate information cɛ dɛ mi cɛ kui̱n yɛ. A raan ci la gui̱n wun nɛ ŋän mɛ cɛ information mɛ cɛ yɔr kɛ cɛ raan yɔr kɛ cɛ duɔl a dɔŋ kuɛy kɛ mi naan lat dɛ kɛ kuɛc kɛ kuan ta̱thin kɛ kuɛy kɛ ni kɛ nɛ tɔ ko nɛ ti kɔn kam ji̱ information tɔ kɛ ram mi go̱n information mi käm ji̱ information mi go̱n information kä ji̱ ba kɛ ram mi go̱n rɛ jɛ wun nɛ bɛ ji̱ mislead. Bɛ ji̱ jakä wun nɛ jɛn kula jiäkä thaŋ information ni kä media thaŋ an yuɔr rɔ̱diɛn kä duɔ̱ɔ̱r. Bi ɣöö kuec kɛ ciaŋ media kɛn kuec kɛ ciaŋ media bi rɔ yuɔr thi̱n bi wä ŋɛ̈ny bi wä la pi̱n ɛn kui̱c jɛ wun nɛ. Media cɛ ta̱a̱dɛ kɛ ta̱a̱ thakiɛn mi ci riŋ tɛm mi gɔaa bɛ item. Ɛ la bi wä cakiɛn mi wi̱i̱ but ɛ pɛl bi ciɛ tɛm bi duɔ̱ɔ̱r kɛ pɛl bɛ item. So jɛn ta̱a̱ media mi ciɛ rial kä gɔaa bɛ i̱ ŋa̱r ŋa̱r. Bɛ i̱ däk kɛ naath kä bɛ i̱ ŋa̱r ŋa̱r kɛ naath kä bɛ i̱ jakä wun nɛ. Bi dak kɛ naath bi dak kɛ naath i̱ di nyin ŋuan mi ci sapdu mi ci mul ɛn media. Media mi ci sapdu mi ci mul bi dak kɛ naath kä bi te mashakil na kɛ naath i̱ di nyin ŋuan. Jiɛkɛ cuɔ jakä gua̱a̱ kuethä kä cuɔ jakä gua̱a̱ mashakil na kä cuɔ jakä gua̱a̱ mi la ŋɛ̈ny thi̱n kɛ ɣöö ŋɛ̈ny ŋɛ̈ny kɛ ji̱. Ba yuth rat idiɛn. Always put in your mind mi ci ŋɛ̈ny ɛlɔ̱ŋ ci la agitate ɛlɔ̱ŋ ba yuth rat idiɛn kuan tɛ̈r ba rat idiɛn nyɔk ɛnɔ bi yuth. That mean ba ji̱ agitate ni ciaŋ. A cäŋ jɔɔc ɛ wun ɛ tɛk ɛ mi ca i̱ miɛth thi̱n. Ala ŋɛ̈ny ni kä kɛɛl bat biɛ nyɔk ɛ bi rɔ nyɔk ɛ pal kä bi duɔ̱ɔ̱r biɛ nyɔk ɛ yuth piny kä wun ɛ nɛ. Ɛn ɛ nɛ. Ciɛndɛ ciɛ nyɛndɛ ɛn mi ca juny walɛ ciɛ nyɛndɛ ɛn kä mi ci raan juny ciɛ nyɛndɛ ɛn. Ɛ wun ɛ nɛ tanɛ ko̱o̱r. So min diɛ lar yɛ ɛ kɛɛl kä ti kɔn diɛ bi lar yɛ. Kɛ kui̱ Pangak na ka thi̱n, kɛ kui̱ Bentiu na ka thi̱n, kɛ kui̱ Lɔkä na ka thi̱n, kä kɛ kui̱ Jikäny ŋuɛnɛ ka thi̱n dal kɛ rɔ̱diɛn kä. A jɛn baba nyɔ cu lɛn baba lar yɛ. Kä Jubɛ, kä Jubɛ South Sudan. Jubɛ South Sudan, yɛn ji̱ Pangak tɛkɛ gatdun mɛ ca käp. Dhol mɛ ca käp. Ca jiɛn ka jiɛn mɛ tani pany. I think mani thurbilɛ kɛ ca thurbilɛ ku jiɛ kuɛy jɛ. Dhol mɛ ɛ wur Pangak ɛ gat mɛ delɛ wur Pangak ca käp. Ɛ ji̱ national security taban cakɛ na kɛn tani pany kä Jubɛ ji̱ ran White Army tani pany ca jiɛn mɛ duay kɛ nuɔrɛ dual. Kä nak kɛnɛ kɛ kä duay kɛnɛ kɛ kä mac kɛnɛ nyinkiɛn. Mɛ a ŋa̱c ti thurbil mɛ gɔaa ba wä ji̱ ran White Army. A i̱ ciakä kɔ ba thurbil wä mac. Mɛ ca ŋa̱c ti kɛ nyam mɛ gɔaa ti kɛ cieŋ mɛ gɔaa ba i̱ ciakä ba wä ji̱ ran White Army ba ciek wä mac. Mɛ ca jiɛ wä ti kɛ ti jiök mɛ gɔaa ni jiökdu mɛ ti jiök mɛ gɔaa mɛ dhou, jiök mɛ gɔaa mɛ dhou liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn wärä. Mɛ ti jiök mɛ gɔaa mɛ dhou kä Jubɛ jiökdu yɛ cuath ɛlɔ̱ŋ. Kä go̱r kɛ wä ba mac ba i̱ ciakä ba wä ji̱ ran White Army go̱r bɛ kun tëë gua̱a̱ mɛ ba cam ni jiökdu ba naŋ ni jiökdu.